Pherangke atum along pen neli kachinidun long abang ke lalo, Bengali atum, Bongali atum abang Satellite Council Karbi Anglong arlo kehang labang chinilo. Lasi lake theklor alam lo, neli manghu-he. Neli manghu-he pu athe abang lalo, neli isi pangbar dam ver titi. Inut a-oso la-an ver an chotang krangji. Seta labangso oso jongsi thetanglo, arta dotanglo pulotangte la-an ver an cho kengkrang krelo lake. Kenangji ason ong ongpo, an tame ke-ong si nangpo, kangkrangji aphan ke. Athema bang thedunglo ke. Lason athaksi Bongali atum ta bang 2000 kedo ahut abang ke la-an ver an ta ingkrangpo. Seta atum ta aphai nangbattanglo pulotangte la-an ver an ke ingkrang krelo, ke-ong nangpo. Lasi non ke aphai battanglo, lasi Satellite Council kali, mo arnisi ke atum Bongali a-district ta nanghangpo lake. Karbi Anglong arat kemanghu nangji alam si avelo lake. Lapen lason athaksi Gorkha atum ta Karbi Anglong Autonomous Council along ke MAC seat ke hini ke nangji puta bang nanghangdunlo. Lata hangpo lake. Non seat nilo. Mo Gorkha atum ta mo jongsi 100000, 2000, 3000 jongsi aphai battanglo pulotangte seat ni kalilo, seat kep ta hangpo lake. Lapen non Bihari atum dolang. Bihari ke Karbi Anglong arlo ke aphai ke-ong ke kethom angdeng si do, third highest population. Bihari atum nanghangdundelang. Bihari atum ke non amat atum ke seat kep ke atum ke hangvekji. Ta hanghelang latum. Apor nangpalelang pusi bang kachonghonglo mene. Lasi Karbi Anglong ke jongsi non ason pu abor phridak, abor ingpu-ak, pachiphujam pulotangte dak ke seat kep, seat 15, seat ni, seat thom ke kehang abang dopikji lake. Athema mo pen pulo ke ante aphai jongsi battanglo pulotangte kecho nangji ason ke nang-ong ong pu lake. Lasi APHLC asong atum kipu abang ke laso abor ke phridak nangne, bang aphan nangpachiphujam nangne pu athe ke lalo. Non ason ingpu-anglo pulotangte lake virpo lake. Lasi Karbi Karbak aso atum, tribal aso atum, BJP le klemnon, Congress le klemnon, ASDC le klemnon, APHLC le klemnon, independent le klemnon, ajat le klemnon. Seta neli puji pu abang kechengsi abang ke itum party angbong chedande aphrang abang ke keche kebe aso amen abang ke ingthandet sinang. La ingthan plang sinang. Longle apatta pen kechenglok, voreng avarsai pen kechenglok, kopima ason kedo-an tame bang kona aso aphan abang ke itum pipedet nanglang. La klemdet aphisi bang amen ingthan plang aphisi mo Karbi Anglong arlo ke voter list along ke ilitum Karbi Karbak pen tribal amen si dochotlo pulotangte chedan nang pu abang. Neli po ta BJP padun nang, neli ta Congress dunpo, komatne ta ASDC padun nang, komatne ta Aam Aadmi Party padun nang. Halaso ahut abang ke chedan seta la abang ke Karbi Karbak aso atum si haipo. Ba tribal aso si haipo. Halaso ahut abang ke hai abang aling seta itum angbong si haipo lake. Seta non ke lapu kalidet mati ho. Non abang ke BJP along keklem bom a-Karbi atum abang ta Ajit Kumar Dey aphan si vote pidunji. Pawan Kumar Rai aphan si ticket pisi pahaidunji. Madhurjya Dhekial Phukan aphan si ticket pidunsi pahaidunji. Te lapu along ma ilitum kedampo ke ante. Lasi la Bongali atum Satellite Council kehangpo abang ke neli ke manghu-he. La abang ke ko jongsi itum non ateng si dambomlang, bang kona aso aphan itum keteng thip thang aron ta itum chisik si chedangde pulotangte la abang ke chunvekji lake. Lasi matha kepasik nangji aporlo. Pen along abang ke neli kipuji pu abang ke dak ke Remre. Ilitum APHLC asong pen abang ke hadak ke kehaitang si dolo. Athema non ta dak 4600 lekai. La-an a-votes kelongtanglo. Lasi la-an kelong abang ke lake komatne aphan kebai kether kehap pu ke thangta avepinlo ke mati. Lasi la-an abang ke lake longvetlo, la abang ke kehaitang a-vote pusi neli ahin pen mathalo. Lapen non Monsing Timung chepahaidet abang ke lake theklonglo. 600 chot a-vote pensi chepahailo. Dak abang ke nelitum ke theklong abang lalo. Kether kehap tang dopik. Lapen anparta me la kejutsi penap ason jokpo pu apor ahut abang ke hadak abang ke jasemet votes kenam lapen proxy votes dopik. Sitame labang ke non abang ke chethan jongjonglo, lake kedamtanglo. Non Hamren along abang ke ilitum ke theklong abang lahelo, kedo-an non APHLC aphan kekroi atum an, asong japo asong japi atum an sitame non mata arjap thip si dolang, aphi kachiruiji aphan ke jokta mathathelang. Lasi non ke theklong abang ke lalo, Karbi Anglong arat kedo-an abangke arvi ar-e chelang thai sitame khei det longri apharman jongsi komane arjapji pajokji pulo tangte laso asong anvetlo pusi non matha lasi daksi kacheto abangke nang-ongbomlo lasi. Jasemet Hamren arat abangke ning oi nangne, ning chepabi nangne, ilitum chunvekji, lapen keklem kedam abangke ington nangne. Aning ipatheji alam lahelo, dak nelitum theklong abangke jasemet APHLC asong along abangke votes abangke kampiklo. Bang pulo BJP pen APHLC a votes ke chehelo lang pusi pulo he. Karbi Anglong adang pilang damlo pulo tangte. Sita halaso along abangke neli abangke kachechar abangke kaprek. Neli kachechar abangke jasemet to Karbi pen tribal a votes along chelakha sinang. Karbi pen tribal a votes chelakhalo pulo tangte BJP pen APHLC kelong ke cheprek-ilo. Sitame BJP along abangke parok keche a votes abangke dopik apotsi latum aphai abangke batpik nangnak. Sita non la MAC election jutdet pen non la MP election nanglele aphrang abangke dak abangke thithi burbur do or die si non abangke chesongpo, keche kebe amen ke ingthanvek nang. Ingthanvek nangpo kalite ipi thilot. Laso angdeng si chesongpo dak abangke. Athema ining arlo isi arni laso ame ke karbang dokoklo. Athema laso tovar jongsi damde pulo tangte khei ke virdetpo. Anke khei ke pivir abang netum kelangdun phrong abangke un-elo. Lasi do or die chesongpo, lapen rat det do-an sitame dak abangke nangkachesongdun, nangkachetodun abangke lake ingtontedet nangji, lapen neli ahin pen kachiningri kangtung abangke non la BJP aphan kachechak un-e arat kedo-an abangke chethak jam nanglo, dak APHLC asong along le nangchetodun petnon pusi neli ahin pen abangke kachiningri kangtung. Lapen dak jasemet abang ning kethe nangji abang lahelo, APHLC a votes abangke batbom, batpiklo. Lasi la batbom batpiklo pulo tangte ining kethe nangji abang lahelo, lake kechunji atovar si dambomlo. Batbedet pusonte, a votes konchet pusonte, itum sangphrong ta chokji pulo. Sita non abang lapu kalidet. Batbom lang pulo tangte, det longri kacheraikomji aphan khei apharman abangke keklemji aphan ke Karbi Anglong arat ke aning hang lang. Lapen neli theklong abang lalo, khei pu amen pensi kejok jasemet abangke non APHLC asong aphan. Akaprek pen thangta kali. Pine sikai si hini le kipi puta ave, pimo ave. Thangta pimo ave. Sitame pi apotsi dak APHLC asong along vote kejoklo. Lake khei pu apharman lo lake. Lasi la khei apharman keklem kedamji aphan aning kehang kedotik abangke kachesong abangke ingtontelo. Si kadokave ta kachesongji aphan le chesik dingnon pusi neli ahin pen ke pachini ingtung. Am chethan than he, ahemphu atum jongsi ingtang kring pulo tangte, adon kaprek atum abangke dam pen lang damrop, dong lamsit pu abangke un-e. Ahem ahemphu atum jongsi ingtang kring pulo tangte. Sita ahem ahemphu atum jongsi ingdukvoklo pulo tangte, hong pen atum abangke lake kelang plot kelang sit abangke lake dovekpo. Lasi aphrang chethan than, ASDC aphrang kachari ahut abangke ilitum Karbi Karbak aso, tribal aso atum abang ta CM hang thelon, angphun chingthur phlut pen tovar bethe ta dam un pusi chethan than. Sita non abangke la un-edetlo. Non abang lake un-e athe pi apotlo, athema non kachari bom jasemet ke BJP, lapen dak kejapon Tuliram Ronghang atum abang pilo keklem abangke, keche kebe konat aso atum aphan ani kepathe ke thetanglo. Nelitum kipu joding piklo ke. Bang hong pen kevang akeche kebe atum aphan ani pathe piklo pulo tangte, dak ke abangke adim abangke nangcheraidet pulo ke. Lasi osomar along patheri, methan dim keme pekri pu athe ke lahelo. Non abangke itum dim keme, aklong keme pekbomlo, non abangke bangsi serang hoi ke ingni tanlo. Komat aphansi phere lang non ke. Bangsi nangkacharilo mati ho. Bangsi nangkachari pulo tangte ephan ke ephere ke dordelo. Lahelo. Itum dim keme chepek plotlo, non abangke ephansi non abangke dongrop pulo ke. Lasi jongsi lapuson non ke kachother cholang, ehem arlongsi kevar cholang. Mo aphi ke latum kaningje teng pulo tangte Karbi Karbak aso atum ke dak Karbi Anglong ke amethang alongri abinong kali pusi bang kamatha. Latum aphan ke dak pen ha Bangladesh ansi toi nangji puta bang kamatha do lake. Lasi jongsi non lasonsi itum serang hoi pekbom lang, dim klong keme pekbom lang pulo tangte mo ephrang ke itum aso ingjir aphan kachother kachohap abang ke pujok plotsi kacholang rem mek langno no langno bang dak batpikji. la esonlo. Lapen ke ehem arlong sangti nangkevar abang pu jophlotsi dak abang ke itum alongle phelang ke nangthipik hangjangji. Non ta thi ke thibomlo tema. Non ta thibomlo. Seta non ason an akithi pen ke soselo lake. Aplang pensi pa nangthijokji. Lasi laheihui jongsi chepajokji pulotangte lake esonvetlo, itum det alongri kacheraikomji aphan abang ke keche kebe konat aso amen abang ke itum ke ingthanvek tangji. Lake tengthip nang. Tengte pulotangte non ateng ke lake itum virdet kangjangpo. Nelitum non kachesongji angdeng abang lahelo ho. Keche kebe atum aphan abang ke EM ke lake pekpon un-elo lake. Lake pekponlo pulotangte mo heta pu-elo, thithi burbur do or die abang ke lake chesongvekpo. La isilo. Lapen hini abang ke Tuliram Ronghang ke Karbi lo tema. Tuliram Ronghang ke Karbi lo puvoiphit seta Tuliram Ronghang aphan abang ke CEM pekponlo pulotangte nelitum ahin pen kachesong abang ke lake ingtontelo. Athema Tuliram Ronghang komatlo? Tuliram Ronghang lo pulotangte Himanta Biswa Sarma army lo, lapen Himanta Biswa Sarma, Ajit Kumar Deb Bongali aphan ke ticket kipichenglo pu kachepindak ahut ta ari kachardepdun abang lo, Tuliram Ronghang lo. Lapen Karbi Anglong aphan Autonomous State Article 244A piji ma pipe ma pu pherangke atum karju ahut Himanta abang thakdunlo, Karbi Anglong ke super state lo kente pu lampar kaningje ahut ta kangnekdun, lapen ari kachardepdun abang Tuliram Ronghang henlo. Lasi keche kebe aphan ani kapathe Karbi Anglong aphan kangnek choi along abang ke Tuliram Ronghang ta lata inutlo. Lasi Tuliram Ronghang lapen dothulang dak Bithung along abang ke, bang keche kebe atum aphansi vote kejok ajakong kithi nangji abang lo. Kithi pu abang tali kangthan nangji, aron si dokok. Seta hala keche kebe aphan vote kejok ajakong ingthan thekthe si, non abang ke Bithung along a-Karbi a-Garo atum aphan vote kejok alongsi ajakong thijok. Lahelo mande khei kachinghon kente, Tuliram Ronghang kente. Ili kipu ke keche kebe aphansi vote kejok ajakong ingthan nangji, teng nangji pusi kipu. Seta hala pu ke Bithung along ke Karbi Karbak tribal atum aphan, Garo atum aphan vote kejok ajakong si alangli thirong. Lasi lapuson asong ajak ke nangnelo. Emethang ekhei e-ok VC aphansi alangli kachenek aholo keklem aphan asong ajak abang nangnelo, office kiphri, me kekai, monit aphan kesap, kidnapping, lason asong ajak abang nangnelo. Lasi Tuliram Ronghang aphan abang ke nelitum ke do or die chesongji, thithi burbur abang chesongvekji, lasi Karbi Anglong atok anu kedam anta Tuliram Ronghang abang tongset tongsetji la abang ke. Non ephong laka, laso kachesong abang lake klemvekji lake. Lahelo. Bithung Rengthama constituency arlo abang ke jasemet Tuliram Ronghang a constituency arlo lo. Haladak ke ongdung vote kejok jasemet Karbi pen Garo atum aphan abang ke APHLC aphansi kejokji meme lo pu amonit lo pulotangte a ballot paper thijokpo, hala BJP polling agent atumsi a seal stamp abang thengpi tam titi. Laso alam ta arjudun longlo, chingki longlo. Lapen anparta me ongdung atum aphan abang ke amen pen abang ke aphrangsi jokpilap. Lapuson ta dolo, lapen sarmuchot atum aphan lo pulotangte a ballot paper abang thidun jokpo, thengpi tampo, toijui. Lapuson ta klemlo. Lapen ongdung atum aphan abang ke tangka maha pen kenamdamdetji aphan abang ta klemlo, bor-iponlo. Lasi laheihui abang ke theklonglo, chinilo. Tuliram Ronghang ta amethang kachinilo. Lapen nelitum kachini ateng pulotangte Tuliram Ronghang amethang methang si laheihui ke ketoi. Alangli abang ke uncontested si kedam pu mati ho. Bang jok ta Bithung constituency arlo pen ke chedandun abang avedet nangji pusi song do-an aphan ta alangli ke pache withdraw laplo. Dak abang ke aphi ke APHLC esong vetlo, arjapdundet. Laso kachechak un-e si aphi abang ke monit aphan lapu-an kachenek ke mati. Seta laso kachenek abang ke nelitum ke lake chechak dingdelo. Nelitum DC, SP aphan ta penang chikilo, seta DC, SP atum ke amoi arbung aripi masi ave. Arjap masi haihe. Dak pulotangte lake Himanta Biswa Sarma ta dak ke kacherapdun dokoklo. DC, SP aphan ta thang ajakong ta pachepharang longledetlo. Lasi dak Bithung Rengthama constituency arlo vote kejok arni ke ason amung dopiklang, dak ke chokche kelele ke. Free and fair pu ke asap ta dak avepinlo. Hala dak ke presiding officer atum, polling officer atum si areng keso thui pu-an. BJP polling agent atum si kesapji pu-an kether lapu-an do. Muthe Halaso a presiding officer, polling officer atum arjap haihe, rat athengno vang pen chethan chimum haihe pu aphan anvetlo. Lapen ongdung atum ke lo charli thek muchot atum aphan abang ke vote kejokdam ahut a ballot paper thijok, kethengpiji pu anta dolo sitame alanglitum chethan tekang dutsi amethang chejok tekang bor-idet lapu anta dolo. Sita halabangso, halapuson abangphu abangphi atum ta hong vang pen rat athengno ningje phlum haihe pu aphan anvetlo. Lapen chu kedamtang vote joktangdet aphi non hetlang, vote joktangdet aphi dak Langsudo pathu aklam along nelitum ahin pen chesonglo, Karbi Anglong jasemet la Bithung Rengthema arlo abang ke gunda raj. Gunda raj ason Tuliram Ronghang ason son abang ke ington nangji pusi nelitum ahin pen chesonglo. Halabangso kachesong ahut inut banghini songjapi atum, so-arlo atum, sarpimar atum phererepin pensi Bithung arlo pima aron re keklem an ke ningje phlum, ningje phlumlo. Sita non karjuthulong abang ke halaso ahe asarpimar ahem dam pensi ako non therdam thulilo. Lason lok ke mati. Ketherdam lok lok dak Bithung Rengthema arlo ke. Monit atum ingsamjin pensi dak dosi do-un-e. Lasi lason a gunda raj jongsi dobomlang klembomlang pulotangte labang ke Karbi Anglong hedi Bithung Rengthema det kali lake. Cheteran bomji lake. Hamren along ta ledam rangranglo. Lasi lason jongsi khangkhe pulotangte lake Karbi Anglong eplang constituency homosti 26 along ta lake ingdangvekji lake. Lasi non nelitum ahin pen kachesik abang lahelo, Bithung Rengthema arlo jongsi non son kether kehap kechok ketheng dobomlang pulotangte la 26 a constituency amonit si haladak sitam sitam pakpo. Komatlo kether kehap ke? Chechokche chebhongphe, sita halaphan abang ke, aron pen abang ke lake ingsai nangkokpo. Lahelo, nelitum ahin pen kachesik abang ke. Lasi Bithung Rengthema arlo lason ballot paper thijok, komat amen pen jokdet, proxy abang vangvepin pen amen, kaprek amen pen, kaprek amonit atum thengpi thapret, jokpi thapret, lahei abang ke lake klardaklo. Lapen arta kedo atum aphan abang ke toijui toijuipo, la BJP polling agent atumsi jokpiret, lahai ta kalanglo. Lasi dak abang ke aron re pen unfair means, aron re pensi Tuliram Ronghang ke election ke chepahailo. Sitame non ephrang abang nelitum ahin pen lake kachesong abang ke lake ingtontelo.